PWSE, KMWTW. Jak wściekły hamster wpadam na rejony, leżeć kondony, każdy zostanie rozliczony. Nocne wyprawy, alkohol uderza do głowy. Pro na promocji wyniesione na koszt firmy. Jest kwit na kolejne jeszcze jak te wypijemy. Dawaj mordzia, lecimy do DTM, a na Śródmieście ogarniemy ziółko, zajaramy bata wreszcie. Trzeba być na oriencie, by nie skończyć dziś w areszcie, bo odblaskowej kurwy patrolik robią na mieście. Widzę, robią podejście, kurwy w naszą stronę. 5 minut nie mija, już sprzeczamy się z kondonem. Kurwa spytasz czemu? Przecież powód dobrze znany. Wstańcie dokumenty, wszystko skiermane. Przecież nic nie robimy, chyba jesteś pojebany. Gestapo pierdolone, po mordzie chujem oszczane. Spisuj kurwo szybciej, nienawidzę tych łapane. Nieważne mordeczko, co dziać się będzie. Jestem przy tobie i zawsze tu będę. I nawet jeśli vlogów będzie setka, idziemy ramię w ramię i nikt nie wymięka. Nieważne mordeczko, co dziać się będzie. Jestem przy tobie i zawsze tu będę. I nawet jeśli wrogów będzie setka, idziemy ramię w ramię i nikt nie wymięka.